Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi turagaruka ku ruhara ruhambaye rw'ikirundi mu buzima bw'igihugu. Nca ngaruka rero ndabereke ingene ururimi rw'ikirundi rukoreshwa mu nkino zitandukanye. Uyu munsi nca nza ndabereke mu rukino rw'umupira w'amaguru ingene ikirundi cakoreshejwe mu gutangaza urwo rukino, maze abantu bararyoherwa cane. Aha rero ndiko ngora ndabereke urukino rw'umupira w'amaguru rwahuje imigwi yo mu Rutana. Wari umugwi rero witwa Yangayanga FC. Yangayanga FC ni umugwi ugizwe n'abayangayanga. Abayangayanga rero ni babandi bakeba akaboga, akanyama, baha abantu baje babagana, nibo batanga akanyama, n'abakevyi. Abo rero barafise umugwi mu Rutana wiswe Yangayanga FC. Hagaca haba rero n'uwundi mugwi uri ku rundi ruhande w'abarya bavuza imiziki n'abakora ubuhinga bujanye n'ibi vyuma dukoresha, yaba amaterefone, yaba amaradiyo, vyose bitanga umuziki, ego bigakoresha umuyagankuba. Ababikoresha rero ufise urubanza baraza bakakuryohereza bakakuvugiriza umuziki, babita ngo n'aba DJ. Aba DJ rero nabo nyene bari baramutse rero bahura, barakina n'abo bayangayanga. Urukino rwari ruhimbaye cane, ngo mbere bari baramutse bipfurizanya umwaka mushasha. Barakinye rero batsindana igitsindo kimwe ku kindi. Muraza kubona umunezero wari uhari mu gihe baba batsinze. None rero reka ndabahe akanya murabe urwo rukino ingene rwagenze, muce mwumviriza rero n'ingene ikirundi cakoreshwa mu gutangaza uwo mupira. Namwe tuvuga yuko akaranga kacu k'ikirundi kadakwiye kuzimira, kuko ikirundi kirakenewe mu buzima bwacu bwa misi yose. Urukino rw'umupira w'amaguru ni urukino rwaje ruva hanze, ubu rero urabona rurahuza abantu, ariko tukaba tubona rero yuko ikirundi gikoreshwa aho urwo rukino ruriko rurabera. Abarutangaza barakoresheje ikirundi, mbere ikirundi gitomoye kitaravogerwa n'izindi ndimi zo hanze, cari ikirundi ciza cane. None rero reka ndabaha akanya mwirabire urwo rukino ingene rwagiye ruragenda, mwumvirize n'ingene ikirundi cashoboye gukora, kirafasha kugira ngo abari ngaha nabo baryoherwe baze barakurikirana ibiriko biraba. Akanya ni rwanyu rero, muhejeje kuraba urwo rukino rero ndaheza ngaruke tubandanye tuyaga. Murakoze. Nibayitunganye nibayite mu Rwanda dutume munganya. Basabe aba bantu bigire, dusabe abantu bibe ku buryo bw'abayangayanga bigire inyuma, kugira ngo bigire inyuma kabisa. Turabasabye, turabasabye bigire inyuma yorate ingubire iyi match irakaze. Bakigeze ku munota wa nyuma rero, aho bari kugerageza 5, iyi minota 5 y'agasunu turamaze kuva mw'ibi. Mwanya wa Real Madrid, mwanya wa Real Madrid, mwanya w'abayangayanga, abayangayanga bafite umwanya wisangije, abayangayanga bafite umwanya wisangije, abayangayanga bafite umwanya wisangije, abayangayanga bafite umwanya wisangije, ariko mushyiramo karugongo ihene. Uyu mukinnyi w'ukari akiri umupira w'amujya ntagwa hasi yo yishuwito muduga iteki ya. Murakoze cyane rero. Urukino nubwo murabonye ngene rwagenze, nuko abayangayanga nabo bari bambaye umwambaro utukura, hanyuma aba DJ nabo bari bambaye izigomba gusa ja gusa n'ubururu. Nuko rero rwari urukino, mwabonye ko rwari urukino rwari rubereye ijisho, ubu abantu bararyohewe, kandi n'ikirundi murumva ingene cagize uruhara ruhambaye. Ico gituma rero twumva yuko ururimi rwacu rw'ikirundi dukwiye kuruteza imbere, kaba akaranga kacu, kibe ikirundi kitavogerewe n'izindi ndimi ngo tuzohave dusanga twaratakaje ikirundi, ngo dutakaze kandi n'izo ndimi mvamakungu, kuko dutakaje ikirundi tuzosanga n'izo zindi ndimi nazo nyene dukenera tuza turakoresha nazo nyene zavogerewe, kuko ikirundi n'igifaransa turasanga byose dukwiye kubikoresha bimwe bimwe ukwavyo. Mugabo nk'ubu navuga ngo ndavyokipa, uzobivuga ko navuze ikirundi, ubivuge ko navuze n'igifaransa, benshi rero ugasanga vyabacanze. Nico gituma rero tubahamagarira mwese gukomeza ururimi rwacu rw'ikirundi, izo ndimi mvamakungu nazo muzige, muzikoreshe mu mwanya wazo, murabona yuko nazo nyene tuzikenera. Ego, ikiganiro c'uno munsi rero reka tukigarukirize ngaha, tuzosubira mu biganiro vyo hanyuma. Mwese ndabasezeye mvuga nti mugire amahoro, murakoze cane.